Oe ditinggalin sama Mama Oe. Malu udah nitipin ke Nyai. Udah lu jangan nangis mulu. Sekarang malu udah jalan aja lu nangis. Tong, pelan-pelan tong. Tong, pelan-pelan tong. Bukan diobatin. Aduh, malah itu gua bukan diobatin, malah diinjak. Si Dona naik kapal. Oe kasih uang nih emak nih tuh. Banyak amat tuh duitnya. Buat emak udah kasih makan tadi nih emak. Buat emak semua. Itu duit siapa? Duit Oe. Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Moyah Maya Flight Attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Moyah Maya. Diharapkan untuk pencet tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap keluarga Moyah Maya mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Oe ditinggalin sama Mama Oe. Malu udah nitipin ke Nyai. Udah lu jangan nangis mulu. Sekarang malu udah jalan aja lu nangis. Mau apa sih? Dah, ntar beli apa sono? Ntar beli permen ya. Ya, diam dulu ya. Gila kata diam, jangan nangis mulu. Ah, sini dulu, sini dulu rumah Nyai dulu nangis mulu. Udah diam, ntar beli permen, ntar ada yang lewat ntar. Taruh sini dulu ya rumah Nyai ayo. Ah, gila lo anak cengeng banget. Tadi emaknya aja kagak nangis. Sekarang dia nangis, udah diam-diam. Oh, nangis mulu, gue mah puyeng gua kalau titipin orang mau nangis begini. Emang lu mau ngapa emang? Sebenarnya mau ngapa? Hah? Oe lapar Nyai, oh, belum makan oh. Lapar? Ya Allah, jangan apa. Nyai belum masak tuh. Ayo ke rumah Nonon aja yuk. Yuk, lagi udah masak kali yuk, yuk. Nggak mau, Oe. Mbak Oe udah nitipin namanya yo, udah dikasih duit juga oh. Iya, emang Nyai dikasih duit. Tapi ini Nyai belum masak. Nah, makan pakai apaan? Ntar aja ya, ntar Nyai belanja dulu ya. Sekarang oh. Ih, kalau sekarang kata Nyai kagak ada, masih kagak ada, bersih banget ono. Tahu juga belum beli. Ayo ke rumah Nono aja yuk, yuk ke rumah Nono aja yuk. Yuk, kita makan sono yuk. Hei, mau nggak? Masih Nonon aja dah, masih Nonon yuk. Dah, malahan saya di sini. Malahan ngambek malahan ya. Oh, lapar Nyai. Iya, ntar Nyai masakin, tapi ini ke rumah si Nonon dulu. Hei, ya Allah, udah jangan begitu dah. Gua mah kagak sanggup, gua dianuin anak kayak begini ini anak nih. Si Nonon di mau aja, lagi sanggup aja, jangan ngurusin kayak anak kayak begini. Ayo cepetan, ayo. Cepetan. Ah, no, orang-orang Nyai nggak punya nasi. Ntar Nyai masakin dulu. Ah. Wah, si nenek kemana ini orangnya agak bawa, tentengannya aja kagak bawa. Ini mana pokoknya ini, ditinggalin ini. Lah itu dia itu. Neng, Neng, Neng. Ngapa sih lagi lo? Ini orang lu bawa, ini tentengan popoknya ini lu tinggalin. Tadi aja masih ngompol. Ini gimana nih tentengan ngompol aja ya? Lah ini tentengan lu ini lu tinggalin. Sekalian aja lu bantu gua yuk ke sana yuk. Bawain. Ini bukan ke Nonon. Mau minta makan. Mau dikemanain anak orang? Dia mau minta makan sama gua. Gua belum masak. Emang si Manya ngasih duit tadi. Emang Manya kemana ini anak ini? Belanja, katanya beli belanja. Ini memang lu yang dititipin? Iya, tadi makan nangis. Kemana ini anak orang? Sama si Nonon, gua suruh makan. Kali juga udah masak kali si Nonon. Saya mau titipin lagi sama si Nonon? Iya. Gua dititipin sama lu, dititipin lagi sama si Nonon. Gimana ceritanya sih? Gua nggak ngasih, ntar aja, ntar aja. Ya udah, mana si Nononnya ada nggak? Iya, ntar makan. Non? Mana sih lagi si Nonon ya? Woi, mak gua nggak ada. Ada lu, Tong. Mana malu kemana? Pergi nganterin Bang Piran sama Bang Padil. Ngapain sih? Beli rumah. Beli apaan? Beli apaan? Beli rumah? Iya. Hebat banget itu. Iyalah, duit abang gua banyak. Lagi dia mah anaknya sekarang udah enak itu si Padil. Iya kan? Nah iya si Padil tadi enak di bank. Nah, si Piran lah model dia panggil-panggil mulu. Banyak duitnya sekarang si Nonon mah. Enak banget anaknya. Ya bukan, ini gua pergi mana ini ya? Ini itu ada dia biasanya berteman sama dia. Di sini main sama gue. Dia udah daripada nggak ada main. Oe mau main sama Tania, Oe lapar Nyai pelit oh. Bukan pelit Tom, Oe masak ini si Neneng lu main dulu nih sama dia ya, dia main dulu ya. Situ aja situ tuh duduk main tuh berdua tuh jangan nangis mulu lu. Tapi dia jangan nangis aja udah, nih Nyai mau masak dulu, lu main aja sini ya. Tinggalin duit enggak? Yang anteng ya, yang anteng. Iya biasanya dia mah duitnya banyak, mamanya dipekelin. Ada oh. Kasih sini. Udah sini main duduk. Buat beli buat makan jajanan dia ntar ya. Masak dulu. Ya, Tong ya jagain ya, Tong ya. Iya. Ini sekalian popoknya nih. Oh, iya, Takut nih, dia pempesnya ngompol ya. sekalian. Tuh, ini masih ngompol. Ini. Kita kalau aja kencing anu gantiin ya. Dia mah kagak ngomong. Enggak, bau. Dia nggak ngomong-ngomong kalau ini dia Iya. ngompolnya. Ya Tong ya. Iya. Diam-diam dulu ya Tong ya, sini ya Tong ya. Yang apa nih main ya Tong ya. Ya, tolong jagain ya Tong ya. Ya, Udah, sama dia mah tenang, udah berteman sama dia mah Iya. cocoknya udah. Ya udah ya. Udah diem. Iya, udah. Udah, dia jangan nangis aja ya. Gua mau ke rumah lu aja. Yuk, gua mau ngeliat spray, kata lu punya dagang spray cakep-cakep banget kan kemarin. Iya, ada emang iya. Ada, di rumah lu mau ada. lihat. Ada. Lu beli, lu jangan lihat doang. Ya, gua lihat dulu lah. Ya, udah, ya. Juga. Lalu. Bawa duit. Lalu. Apa emang kaki lo? Aduh bang, ini kaki ayah sakit banget bang, ini bang mau pada medu begini merahnya bang, aduh. Kan gue udah bilangin biasa pakai sendal lu sendal yang teplek. Nah, itu pengen cakep, pengen kayak orang-orang. Pengen kalau ayah cakep pakai sendal tinggi. Abang juga demen jalan sama saya. Kalau ke kota pakai sendal yang tinggi, kita harus pulang nginep di rumah anak. Udah biarin, biar orang suruh pada ngeliatin ayah. Lah abang apa leleng-leleng begitu tangannya? Udah tak kaki ayah sakit begini. Coba gue lihat kaki lu. Nih, ini bawa nih. Wah, gua gak mau, udah kaki gua sakit begini. Itu bawa tuh. Udah kaki gua sakit begini, udah Allah, sakit begini. lu perasaan gua sama laki kagak ada sopan-sopan ya mon. Tuh kaki tuh lihat tuh kaki ayah tuh. Tuh lihat tuh pemedu begitu tuh. Ketahun pergi nginep pakai sendal kebuatan tinggi. Air Udah kebanyakan cekek, ayah juga pengen cakep. Mau ngapa lu ngeyel sama aki-aki? Girang banget ya. Ya udah, diam. Ntar kalau ada tukang urut lu urut lah. Bukan girang itu Tania, oh. Orang lagi nangis, oh. Habis besok Itu mah girang. Pakai sendal. Girang, nangis, dia memang begitu. Akhirnya nyusahin gua kalau Neng, Neng kenapa kakinya Nyi? Nih kakinya ini pakai sendal jungkung nih begini, jadinya begini pada meledak begini. Tuh lihat Sini Neng, kakinya saya tuh. obatin Neng. Emang bisa Tong? Bisa. Ya, Sini Neng, saya obatin. Beneran lu bisa? Bisa. lu anaknya begitu ntar akhirnya lu bukannya diobatin, pencet lu. Eh bang, anak kayak begini mah dia mah pinter. Walaupun ini anak coklat beleguk juga dia mah pinter, pastinya anak bisa. Bisa kok. Bisa ya Tong ya? Bisa. Tuh, bisa. Lu bener bisa emangnya? Bisa ngobatin yang begini mah. Tuh makanya sama anak ini mah walaupun bandel-bandel banget juga otak kebutak nih bener-bener dia mah kadang-kadang suka pinter. Ini akhirnya orangnya baik juga ya. Makanya Tong, coba Tong. Bisa Tong lu ngobatin, bisa Tong. Nah, ini medunya hilang. Iya, obatin dong, obatin. Kok kaki Nyai jempol semua oh tadi oh. Apaan lu jempol cuma emang gua bisa. Jempol semua bau. Bengkak tuh kaki lu tuh Bau jadinya tuh. terasi oh. Lu coba obatin Tong, obatin coba. Ayo bacain ya. Udah bacain dah. Ayo Tong, ayo Tong. Biar Nyai lu bisa jalan lagi Tong. Ini Nyai. Aduh, bapak ditarik pelan-pelan Tong. Makanya Nyainya duduk, gua diobatin dah. Lu duduk kata lu obatin Iya, duduk. usru. Pelan-pelan Tong, pelan-pelan Tong. Iya, Aduh, pelan-pelan ya. Ya. Pelan-pelan, Tong. Kenceng. Lu apa lu? Ini lagi anak peeng apa kali? Udah Nyainya diam-diam. Lu diem. Aduh, Bang. Biar obatin terus. Itu bacaan apa Bang itu dia Bang? Biarin ngeting baik. Biar. Ayo, ya dah. Aduh, Saya ngomelin lu. Apa itu Bang? Asoy, asoy apa yang kata itu? Diam-diam ya. Diobatin. Aduh, Bang, itu gua bukan diobatin, malah diinjak. Masih anak sengke. Anak sengke, anak sengke. Si Dona naik paling-paling, aduh. Tadi kan gua udah bilangin lu percaya sama anak begitu. Ya kali anak begitu nah pikirannya bener. Ih, dia bisa ngobatin. Tapi udah enakan. Bora-bora enakan. Malah nambah gentak begini kaki gua. Aduh, pulang aduh, pulang. Aduh, gua mencari tukang urut. Gua mau begini, Bang, gua nggak mau dah. Nah, lu tanya si Neneng dah, masih Saru tanya tukang Ya urut. udah, ayo makanya banyak ngomong lu anak sengke, anak sengke, meeng tuh dua-duanya tuh. Kenapa lu pada lari-larian? Ya, Ma, abang lagi main. Gimana itu kaki lu? Udah enakan? Si Nonon baksa anaknya sengke. Boro-boro enakan tuh malah terbang gertak begini. Lagian sih lu pakai sendal tinggi lu pakai, biasa pakai sendal yang teplek lu ah. Lah dewa kan depan kalau orang pakai sendal tinggi, orang cakep katanya montok lu kayak si Lala sama si Lulu. Dewa demen kira orang pakai begini lo. Lah orang badannya cakep, Mon. Tinggi langsing. Udah aja ngomong pengen tukang urut, badan lu begini tukang tukang urut. urut ini pakai sendal yang tinggi lu. Ayo sama lah mau. Itu dia siapa itu kemarin? No, dititipin namanya Kisut. Ngurai, malu tahu nggak lu kemari? Enggak, no, dititipin namanya Kisut. Awas lu ya, anak orang lu ya. Enggak, mah, orang lagi main. Dia mah anak orang kaya lu. Ntar kalau anak orang nyebur-nyebur ke empang lu. Orang kagak bawa duit. Ma, oe lapar ma, perut oe berbunyi. Oh, kerupuk ma. Ya Allah, emang lu belum dikasih makan sama mak lu? Belum ma, tadi dia nggak dikasih makan tuh. Lah gua mah bingung sih orang pada punya anak belum dikasih makan udah pada ngayap. Ma, mak lu kemana? Ma, oe belanja ma, oe ditinggalin, dititipin sama Nyai Kisut. Ya Allah, ayo deh makan, ayo makan nasi kita, ayo. No, ma udah masak nasi, no. Tania, ayo makan lu. Lu juga belum makan dari tadi. Sini, mulai. Iya, Ma. Dan duduk sini nih. Dari sini makan yuk. Ma, oe, Ma. Oh, anak gua kesian banget belum makan, Tong. Di situ duduk di sini, duduk di sini. Di situ tuh sama Tania, ntar mau ambilin nasi ya, Tong ya. Tunggu bentar ya, Tong ya. Ya Allah, anak belum dikasih makan, belum ngayap nenek-nenek ya. Gua aja belum makan. Sama, oe juga belum makan, oh. Udah diem-diem sini. Mana ini? Ini dulu ah. Adem ya. Tuh kali ini enak nih. Lah, ono siapa nih? Spiran Spadi lono. Alhamdulillah banget ya bang ya. Kita udah lunasin apartemen kita nih. Iya, nanti setelah ini kita harus kasih mahadiah kita harus beli mobil. Oke. Apa mau kita ajak aja nih di apartemen, sudah apartemen kita ya biar pindah dari sini. Boleh kalau nggak mau. Katanya aja bang ya. Alhamdulillah. Dari mana? Lamanya kemana? Katanya banyak pergi. Iya, tadi katanya emaknya bayar rumah apa? Katanya dia mau bayar rumah, katanya dia beli rumah apa bayar rumah tuh. Lah itu dia berduaan doang itu. Emaknya mana itu? Kagak ada si emaknya mah ya. Mana emaknya dia? Kita tegur aja. Yaudah tanya. Ayo. Ma itu mana? Masak nggak ya, Ma? Tadi. Nyai, oh neneng. Lu dari mana? Lu habis dari Lu dari mana? Ini ngelunasin apartemen. Lah, malu kagak ngikut? Katanya ngikut bertiga. Emak di situ di rumah, nggak ikut. Kita berdua doang yang kesana kok. Iya tadi adek lu itu yang bilangin Jakarta, emak Jakarta iya, bayar gimana Jakarta rumah apa bayar rumah kali Jakarta? Bayar apartemen. Jadi alhamdulillah hari ini kita udah ngelunasin apartemen kita nih. Jadi nanti insya Allah bulan depan kita mau beliin mahadiah. Hadiah apa dong itu dong? Mobil dong, ya nggak? Alhamdulillah. Iya. Nah nanti kapan-kapan deh main di sana ya ke apartemen ya. Kita enak udah punya mobil ya. Iya. Malam lagi kita bisa ngikut. Iya boleh. Bukan begitu tadi ono si Mema ya anaknya nyai titipin itu sama adek lu. Mas saya malah sepi. Mama ada di rumah. Katanya pengen ikut sama lu bertiga. Ya karena dibohongin sama Tania. Ya kita bohongin lagi aja. Ya udah yuk ngomong kesana nggak coba ayo. Ya udah kita ke sana dah. Assalamualaikum. Ya gua mah tahu Jakarta di. Assalamualaikum, Mak. Bohongin kita ya. Coba ada apa kali? Non. No. Oh, ada Tania. Mana dia orangnya? Nih itu dia tuh, lagi nyengir aja tuh dia. Dia ada berdua doang. Dalam, Ma, di dalam. Lalu kata tadi pergi ya, Ma, abang bertiga. Nih, duduk nih. Nih, duduk nih. Iya, ini kata malu, katanya malu kagak ada. Lu orang ada, siapa yang bilang nggak ada? Ya lu tadi bilang nggak ada, kata pergi bertiga malu. Nih anak tuh. Iya, kenapa bohong? Ini saya ada sih di rumah dari tadi. Ini ibu siapa sih? Dibohongin kita nih. Mulai sama Tania. Iya dan emes banget nih. Lu kasih makan dulu dah. Dia lapar. Oh, makan. Saya lagi Nyai belum masak tadi, belum masak. Lapar. Tong makan sini aja dah tong. Udah makan tuh. Makan tuh. Ada tuh, lapar-lapar mulu lu. Makan. Handphone yang rusak dari mainin. Tuh, siapa itu aja pakai. Buset, gua tak rusak lagi sini kan. Jemaah tuh mau mainan mah. Jangan, ntar kita tambus lagi di dapur. Jangan. Handphone gua dibeliin sama Nyai lu. Ya baju silakan belum makan. Anak ya. Suapin dah. Iya, makan. Nggak mau. Cuci tangan. Suapin nih. Moga cuci tangan dulu sama Tania. Tadi lu ambil sendok lapar mulu tadi. Pengen makan. Tong makan tong. Makanya jangan ngayap mulu. Ambil. Yang pilih dah mana tuh yang tempe apa telur? Makan. Tadi katanya lapar tadi perutnya. Iya, sendoknya mana? Tantang. Oh ya apa lo? Pada kotor. Enak banget. Ini Tania. Laparan ini namanya. Dia makan di situ. Apa itu? Ini namanya tempe. Mau tempe nggak? Mau. Tempe tuh masih. Mas sayur nggak ada, Mak. Kagak ada, udah itu aja yang ada. Andil-andil amat tuh makan lu. Tinggal mangap aja juga bewel banget boro-boro lu. Bismillah gimana baca doanya gimana baca doa? Baca dulu, baca dulu, baca doa. Doanya beda sama kita. Abang, berdoa dulu abang. Baca doa makan bagaimana udah diajarin sama Pak Ustadz, coba. Tangannya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rojaktana. Rojaktana wakina ajabana. Tiap malam kalau mau tidur kan itu ajarin baca Bang Piran juga. Apalagi semalaman dibaca. Air bang, aus. Ya lu bener. Lu dibalain ada tadi nomor. Mana minum air ini panas. Nyuruhnya kalau mau nyuruh abangnya sopan, abang minta tolong bang ngomongnya begitu. Di jangan nggak ada mah dari siang mah, ada yang mulu disuruh. Ya abang kan dari kan ini ya, lu udah rapi Piran, nono ngurusin apartemen lu. Udah malam lu nih mak, nih kita nih ntar Fadil kesini nih Dil. Jadi kita udah ngurusin apartemen kita nih mak, alhamdulillah ya. Jadi nanti bulan depan doain nih mak, semoga kita berdua bisa beli mobil ya mak. Amin, mama doain aja yang penting. Minumnya. Hah? Kita nyai ajak ya kalau anu ya. Kita ajak ya. Mak, tapi kira-kira mak kalau ada niatan pindah mak dari sini. Aduh, Piran, Padil, gue mah kalau disuruh pindah dari sini, Padil, gue kagak bisa. Gue mah udah bulu kaki gue udah jatuh di kampung ini, ari-ari gue udah tanam di sini. Gue jangankan lu ajak kemana. No, nyai lu kalau mau mah dari dulu udah ngajak gue pindah dari mari. Gue kagak betah di sini mah banyak punan, di kota mah udah kagak ada punannya, gue kagak betah. Panas, kota. Iya, masa kita tinggal di sini mulu mah? Udah lu aja. Udah lu sono aja sono. Gue nggak mau, nggak ada emak. Makanya ikutin emak aja. Lu mah kalau tinggal di kota lu bangor-bangor lu sono mah orang pada nyari anjing, lu gigit. Orang. Mau bandel banget rumah. Di apartemen bersih mah, nggak ada binatang mah, apa-apa. Anjingnya kali takut di apartemen nggak ada. Posaro bukan apa-apa ya, saya mah takut kalau tinggal di apartemen. Kalau lagi ada gempa Posaro. Iya, benernya non ya. Kita takut banget di rumah posisi. Gua mah gua dah. Tapi sumurnya sama nggak sama punya emak? Beda lah, di sana ada air panas, ada panas. Sih kita juga masak ya Maya. Agak. Ada bathtubnya, ada bathtub, cuma tinggal pencet doang. Itu mah bawa mandi, bawa mandi yang gede bisa. Belum ya. Ya beda. Kolam cuma kolam sama ya kita juga. Ya kan maksudnya Fadil sama Firan tuh biar kita tenang kalau kita lagi dinas, tugas kalau mau di rumah kita. Enak banget itu anak lu ya. Cuman malu mah kagak betah. Udah biasa di kampung enak adem banyak mendingan cara orang kampung. Gue di sini bisa ngikut ngaji, di sono gua kagak ada pengajian. Nasinya toh makan toh, jangan sendoknya lu makan nasinya. Abisnya bukan apa-apa Posaro. Iya. Dia kalau di sana daripada ngontrak duitnya sayang. Daripada lu buat setiap bulan buat bayar kontrakan mending lu buat bayar cicilan. Nah, bener ya Nun ya. Kita mah ngajarin kan bener sama mama. Tapi minta kapan-kapan boleh mah main. Boleh. Main, gua ngikut nanya lu. Iya lah. Gua pengen tahu lu yang baru aja ngajak. Ibal. Kita meriang, kono dingin. Mana lu? Ayo Po Neneng kita ke sana aja yuk, ke depan yuk. Yaudah, yuk. Ini Tania. Abang makan itu. Lu pada ganti baju ke sana dah. Itu Mak mau makan ya, Mak ya. Yaudah kita sana makan sana. Sana makan sana dalam. Kenyang. Ayo ke sana. Baca doa makan. Iya kan tadi kita habisin. Kenyang. Kenyang juga. Kenyang. Kita duduk di sini ada balai, kayaknya ada balai. Bagaimana lu mau ninggalin kampung? No, enak banget ya sama balainya juga. Iya. Adem, enak banget ya. Kampung mah adem, non. Biar katanya di kota juga ya, non ya. Ngapa lagi tuh anak? Oe kenyang mak. Kenyang itu ya udah makan ya. Kenyang oe. Oe tinggal pulang aja, Mak. Kenyang nih. Kenyang. Oe makasih Mak sudah ngasih. Oe makan oh. Ngapain tuh anak? Oe kasih uang nih emak nih. Tuh. Kasih makan tadi nih mak. Hah? Buat emas Kalau sama duit, semua. Juk. Itu duit siapa? Duit oil. Duit malu bukan? Malu kali itu. Dari rumah dikasih mau. Ih, gua tahu begitu mah tadi makan Buset. rumah gua aja ya. Salah. Ini buat saya katanya. Banyak amat si Non itu Non. Ini emaknya apa dikasih? Iya, oh, buat emak. Emak sudah ngasih oe makan loh. Nyai pelit sih. Makan rumah Nyai aja yuk. Oh, enggak. Udah kenyang, Udah kenyang, oh. Kenyang oe. Oh. Udah begini aja lu. Kalau gua tahu mah tadi bro. Kasihan deh. Berarti mana duitnya ada Makanya Nyai jangan pelit jadi orang. Tuh, ya kan Nyai belum masak tadi toh. Lu yang dititipin. Buset, liatin lu, liatin. Apa duitnya banyak? Maya. Oe mau Lu pulang ngiler itu lu. duitnya merah-merah banget itu. Iya. Tau mbak, tau begitu mau gua tarik ke rumah gua dan ada Sama, nasi orang iya, mintanya sama. sama lu. Ih, satu dibaginya banyak juga. Berdua Dua ya tuh buat Allah, beli es. duit banyak banget berdua ya. Ini lagi sama duit mah hidup banget. Masih. Makanya nggak bantuin, Mak. Itu nganin dia, orang ada yang nemenin. Iya, udah dititipin ya. Iya tadi. Lu yang dititipin. Dia Udah ngasihnya itu berdua. Kebanyakan. kebanyakan segini kebanyakan. Ini lagi mulutnya. Oh ya di kantong mah ya makasih. Iya, Iya, Mak. Sama-sama. Tapi jangan ngomong-ngomong sama si Pira, si Pahit, Bos Haro. Ntar sama Pira sama Pahit ntar kita kagak boleh ngambil. Pintar banget Mama. Sama Fadil, ntar kita disuruh kasih lagi loh sama Nah, saya mah Tapi pintar. ntar malu ngomel kagak ini si Meme. Enggak, oh. Enggak apa-apa. Gua nggak bilang sama aja. Non. Bocah. Saya, Mak. Tapi ini duit, lu boleh ngopet tapi duit dibagi sama malu. Kasih sama emak. Emaknya nyariin lagi, ntar emaknya datang nyariin. Kita udah ajarin, kita udah belanjain ya. Ya bilang aja Nyai mah kan tadi yang dititipin dia. Nggak pernah nyariin jajan anaknya. Udah besi nenek kasih gocap itu gua kagak ngomong sama anak lu udah berdua. Kagak gua ngomong-ngomong biarin aja. Ya, ya, kita pulang kalau udah dapet duit aja. Gua balik aja ya kalau begini. Hebat udah dapet duit. Ya iya. Mau ngapain lagi? Mau beli beras sama kopi tuh. Iya. Mau masak dah udah kita pulang dah udah dapet duit mah kita pulang dah. Iya. Ayo non balik dah non gua non dah. No, pulang no. Dia jangan dikasih pulang dulu, dia kasih. Iya dah. Lu sini. Lu duduk sini, dibalik sini. Sini. Iya, Mak. Ntar mak bikinin es inian ya, es inian ya timun tuan ya. Oke, Mak. Lu naik atas tuh, duduk Main atas tuh. dulu. Udah kasih duit aja orang suruh dibikin Iya, minum. Mak. Awas lu galak-galakin orang lu. Jangan lu galak-galakin orang. Pokoknya kasih gua. Orang kasih emak. Kasih emak aja, oh. Orang emak yang ngasih makan, oh. Kan gua yang ngajak main. Kalau ngasih Besok-besok gua makan. ngajak main lagi. Pai bilang mau. Udah.